Ndikulandireni m'bale wanga madzulo, mamawa, masana abwino pa nkhani ya mafunso kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kundifunsa za nkhondo imene ikuchitika ku Middle East, kuti chimene mukuona kumeneku ndi chani Utumiki. Ndizoona kumeneku anthu akumenyana, dziko la Israeli likumenyana ndi dziko la Palestina. Mwina ine kuyankha kwanga kuyambira pakukumbutsa audio ina yomwe ndafotokoza kuti posachedwa tiona nkhondo maiko kapena dziko likumenyana ndi Israeli. Ndati zida zili pamadzi zayang'ana ku Israeli. Pamene tinkafotokoza za nkhondo ya ku Ukraine ndi Russia, ndafotokoza za kukhonzeka kwa maiko, kukhonzekera kukhawulitsa dziko la Israeli, more especially maiko aluya, amene pofotokoza ndinkanena kuti ndikuiona njoka ya mitu iwiri, chirombo cha mitu iwiri. Ndinkagwiritsa ntchito Chingerezi ndinkati two-headed dragon. Kodi mitu iyi ichita chani ku dziko lapansi? Ndinkatero mpaka pamene inu ndine taona kulavulidwa kwa moto otuluka kukamwa kwa njoka ya mitu iwiri, chirombo cha mitu iwirichi. Ndikuyankha funso limenelo kapena ndikufotokozera za nkhondoyo, ndanena kuti mitu iwiri ya njoka ili pa nyanja zikuluzikulu za dziko lapansi, kuyika zida zawo kuyang'ana ku dziko la Israeli. Ndatero ngati mukakumbukire bwino, ana a Mulungu, tidafika pozama kwambiri poiona nkhondo imene idzachitika ku Israeli, kaya ndi iyi kaya ndi ina, koma tidayiona kuti ili ndi chochitika cha uzimu kutsogolo kwakeko, kapena kuti kunsonga kwake kwa nkhondoyi. Ndi chifukwa chake chinthu cha uzimucho chikupangitsa kuti mitu yochokera ku thupi limodzi la chirombo, two-headed dragon, iyasamule pakamwa, iponye maso kutali, koma kuyang'ana pa mzinda, kuyang'ana pa dziko la Israeli. Ndafotokoza chimenechi moona ndithu kufotokozera kwanga kunkakhuza kuti ku dziko lapansi lino tili ndi mitu iwiri, two-headed dragon. Ndinkanena kuti mutu woyamba ndi Meka. Mukatchula Meka ndikuti mwatchula Asilamu, entire Muslim, dziko lonse lapansi, wherever they are. Mukangotchula Meka ayenera kudzutsa mutu kumvetsera, chifukwa Meka ndiye likulu la chipembedzo cha Chisilamu, kumalo amene amasonkhanirako kukapemphera mapemphero apachaka ku Haji. Ndi kumenekutu kumalo kumene anthu amenewa amakapanga mapemphero, kumene amanena kuti ndi kwawo kwa Mulungu wotchedwa Allah, amene amapezeka ku Kaaba. Mkati mwa Kaaba mmene muli Blackstone. Nkhani yake ndi yayitali, ndi yosausa. Chikutero chipembedzo kuyang'ana pa Meka. Pamenepa pakati pa Mekapa pali chipembedzo cha mafano cholemekeza zolengedwa, chomadzitsutsa okha ku buku la Korani, kunena kuti Mulungu wathu sayandikana chilichonse choyipa kapena cholengedwa. At the same time akukamulemekeza Mulungu iyi kumekako kuli mwala, nkumazungulira chifanizo cha dziko lapansi ndi mutu paokha. Kumutu umenewu kuli department imene imayang'anira zochitika za mchisilamumu, yosogozedwa ndi anthu akuluakulu amene amayang'anira chipembezochi poyendesa chisilamu ku dziko lonse lapansi. Tamverani mpingo wa Mulungu.
uwu ndi mutu. Gulu la the shaitani kapena kuti the highest order of shaitani kapena kuti hierarchy ya satana ndiyerekezi yopezeka kumeka. Imeneyi ndi imene ikutumphuka ikuphulitsa chobulitsachi pa moto kuti chikayambe kuphulika kutuluka chipembedzo chamkati mwa chipembedzochi. Zipembedzo zambiri Suni, Shia, Kadriya, Sukuti onsewa akutuluka pachimanga chobulitsidwa pa moto chochokera kumutu wa njoka, umutu umodzi wa chirombochi otchedwa Meka. Ndi mgwirizano odesankhawa kwambiri ku dziko lapansi tikamayang'ana chinthu chochitika cha uzimu. Lero simunganene nkhondo ya ku Israeli osatchula umodzi mwa mituyi. Nzosatheka, sizidzathekanso ayi, sizidzatheka. Ngati munganene nkhondo ya ku Israeli mpaka tsiku lakubwera kwa Mulungu ku dziko lapansi pamene lipenga lidzalire podzakwangula dongosolo la nthawi yapansi pano kokapumula komaliza. Simudzayitchula nkhondo pa nthaka ino yolunjika ku Israeli osatchulako imodzi mwa mitu iwiri, two-headed dragon. Mutu woyamba ndi Meka. Gulu limene lila highest order of shaitani limene limayendesa zimenezi. Tamverani ana a Mulungu, mugulu limeneli ndi mmene mumakhala zokambirana zimene amakambirana kumeneku anthu apamwambamwamba am'maudindo ngati kaboma kotsogolera zinthu zokhuza uzimu wa chipembedzo cha Chisilamu. Ndondomeko zawo akamalankhula mutu waukulu kwambiri umakhala okambirana za the Zionist. Akamati the Zionist amakhala akunena ana a Israeli kapena kuti Ayuda okhalabe ku Israeli, okhalabe ndi kuyang'anira mzinda wa Yerusalemu. Zionist ndiye mdani wa njoka imeneyi. Zimveke pano. Ngati mungafune kudziwa za nkhondo imene ikuchitika ku Israeli, musaliyang'ane thupi la nkhondoyi koma muyang'ane mutu wa njokayi. Ngakhala ine aka Israeli akunena mawu akuti we are looking for a head of snake. Tigumula Hamas, tigumula Palestina, timenya konse mpaka kuntunda kwa mapiri a Golani Heights, tikazungulira m'maboda monse a Lebanon uku Egypt. Tikufuna chani? Tikufuna the head of the snake. Kodi head of the snake waku nkhondo ndi ndani? Mukapeza kuti kumeneku tili ndi Irani. Irani ndi ndani? Mukapeza kuti Irani ndi limodzi mwa mano opezeka kukamwa kwa njoka yokhala ndi mitu iwiri, Meka. Ndikamati two-headed dragon, za mutu umene watenga zida zake za nkhondo kuyika pamadzi ndi kuyang'anisa ku mzinda ku dziko la Israeli, si okhawo ayi, pali mutu wina wachiwiri umene umatchedwa kuti Vatican. Sopano ndikamanena za two-headed dragon ndimanena za Meka komanso Vatican. Nkhondo iyi ikuchitikayi kwinako mungayenda akafukufuku, koma ngati simungapeze gwero la mitu iwiri Vatican komanso Meka, ndiye kuti mwaphonya kudziwa maziko a nkhondo imene ikuchitika ku Israeli. Mchinthu ndithu cha uzimu pamwambamwamba pakepa. Ndili nkufotokozera kwa luso lotere chifukwa musayiwale kuti wofotokozane ndapezekako mchipembedzo cha satana ndiyerekezi kwa zaka pafupi 17. Zimakhala bwa amayima satana ndiyerekezi kupereka mphamvu kumutu otchedwa Meka. Amayima satana ndiyerekezi kupereka mphamvu kumutu otchedwa Vatican. Uchirombo chimodzi kukapanga chinyama chokhala ndi mitu iwiri, two-headed dragon. Akamwa onse awiri a mitu ya njokayi, maso awiri a mitu ya njoka iwiri amayang'ana ku Israeli. Msadabwe chikuchitika nchani? Ana a Mulungu, pambuyo pa zaka zochuluka panabadwa munthu otchedwa Muhammadi kuchoka mu mzinda wa Madina pamene anali kukachita nkhondo kukalimbirana malo amene amatchedwa kuti Mekawa.
atapambana ameneyu Muhammadiyu ndi kukhazikitsa chipembedzo cha Chisilamu pa Meka, atagumula milungu ina ya mafano imene idalipo pafupi 360 ndi kusiyapo 7 imene idakali mkati mwa Kaaba yomwe Asilamu amayipembezabe mpaka lero, afuna kaya safuna chipembedzo cha mafano chimachitikadi ku Meka. Chosalumikizana ndi Mulungu, chosavomerezana ndi Mulungu wakumwambamwamba, koma cha zifanizo zopangidwa ku dziko lapansi zoona. Mutu umenewu mkamwa mwake mwa chimenechi Satana amapitirira kuyikamo zipolopolo, kuyikamo mphamvu, kuyikamo moto. Maso a mutu wa njoka imeneyi umayang'ana ku mzinda wa Israeli kapena mdziko la Israeli. Kotero simungakambe nkhani osatchulako mutuwu, zosatheka. Mogwirizana mutuwu popeza ukuchokera ku thupi limodzi, mutu wina timawupeza pamenepa ndi Vatikani. Kodi Vatikani nchani? Vatikani ndi mzinda umene uli pakati pa mapiri 7 mdziko lija la Rome, osayiwala kumene mkazi achokako, kumene chirombo chitulukako. Tikulankhula pamenepa tsopano za ulamuliro oopsa wa ku dziko lapansi umene udzalamulire kumapeto a nthawi ya pansi pano, umene udayamba kalekale kugwira ukapolo. Pamenepa mupeza kuti Vatikani ndi likulu la chipembedzo cha Roman Catholic, kumene kumachoka papa mfumu ya chipembedzo ku dziko lonse lapansi. Mulungu opembezeka kuchoka ku chipembedzo cha Satana kudzera ku chipembedzo cha Roman Catholic nda papa. Mpando wa upapawo ni waukulu kwambiri ku dziko lapansi, umapanganso mutu paokha, kukhala kuti chirombo chija chatulutsa mitu iwiri yoyang'ana ku dziko lapansi. Sitingakambe nkhondo ya ku Gaza ikuchitika leroyi osafufuza mitu iwiriyi ikupanga bwa. Ngati akafukufuku wena amene mungafukule ni wanthu aku dziko lapansi mungachite, muyikekonso kafukufuku wangayi akhala ndipo olowa ali ni malo. Nkhondo iyi ikuchokera ku mitu iwiri ya njoka. Vatikani, mzinda umene kumatuluka ulamuliro wa chirombo, ulamuliro wa chipapa. Tamverani, pamene ufumu wa Mulungu unkachitika ku dziko lapansi mchipangano chakale, mukatsata malemba mupeza kuti likulu la chipembedzo, mufune musafune, linali mu mzinda wa Israeli. Ndipo kwa Israeli ndi kumene kuli likulu la chipembedzo, lakhala lili kumeneko mu ufumu wonse mpaka pamene mbendera mumayiona ya Israeli inkakwera nthawi imene Davide ankamenya nkhondo kumenyera mzindawu nagonjetsa mafumu akwaluya, mafumu a mchigawo chakwawo, nakhala olamulira mfumu yayikulu pansi pa ulamuliro wa chipembedzo cha Mulungu. Mothandizidwa ndi Mulungu, ufumu mzindawu unakula nutengedwa kukhala mbali imodzi ya mzinda kumene Mulungu amagonerako akamanena za chipembedzo pansi pano. Tonse likulu lathu linakhala dziko la Israeli. Koma mkati mwa ulendo, pamene masiku amapita kumapeto, titafika mchipangano chakale, ulosi udanena za kugwetsedwa kwa mzinda wa Yerusalemu. Pamene Yesu analikulira amanena kuti, ndilikulirira iwe Yerusalemu, Yerusalemu, ukanadziwa za mtendere Yerusalemu, adani azakuzinga. Amanena mawu amenewa akuti adani azakuzinga Yerusalemu mogwirizana ndi uneneri olankhulidwa ndi munthu wina m'buku la Maliro chapter number 4, pamene amanena kuti amaliwongo ndi adani adzalowadi mu mzinda wa Yerusalemu. Kani ni aitali ndi osausa. Tamverani, pokhala kuti udali mzinda odalirika wa Yerusalemu m'masiku awa onse, Mulungu nalitcha likulu la chipembedzo ku dziko lapansi ku Yerusalemuku, mpaka munthu wina wa Mulungu anayimirira mu dziko la Babulo pamene chirombo chidayima mu chigwa chija cha Dula choyimikidwa ndi mfumu Nebukadinezara. Danieli atayima akupemphera kwa Mulungu, Bible likuti anatsegula zenera naloza ku Yerusalemu kuti kuli Mulungu amene angampase mayankho.
anali mulungu wa zenera lotsegulidwa loloza ku Yerusalemu. Analowera pa zenera pomwepo ndi kukamudzoza mkuluyu otchedwa Danieli. Kudzodza komweko kunagwera Shadraki, Meshaki ndi Abedenego mpaka anyamatawa adapulumuka mdzenje la mikango chifukwa cha mulungu wa ku Israeli. Adapulumuka mu ng'anjo ya moto chifukwa cha mulungu wa ku Israeli. Linali likulu losowesa mtendere mu ufumu wa Satana, tikamanena za Israeli, kuyambira kale mpaka pamene Yesu atadzabwere. Palibe ufumu ku dziko lapansi ngati ukhuza chipembedzo umene umapuma bwino. Meka amapumira nkhwapa ngati chiwala akamaganiza za Israeli. Vatican, Rome amapumira nkhwapa akamaganiza za Israeli, chifukwa pamakhala mkangano wa milungu. Uyu ni mulungu wa Israeli, Yehova mulungu wakumwambamwamba, Jehova Nisi, Jehova Daire, Al-Shaddai. Ameneyo ndi wamkulukulu pakati pa milungu yonse yokhala ku dziko lapansi. Ndili ndi umboni uwu, milungu yonse imakhala chete, palibe mulungu amatakataka mukalankhula za mulungu wa Israeli. Ndi wanthitu, ndi wamphamvu ndithu. Tamverani. Pakati pa milungu yokhala m'mizinda iwiri, Meka komanso Vatican, ndiyo gonja imadziwa kukula kwake kwa mulungu wa Israeli. Ndiye udani umakhalako kulimbirana malikuluwa. Meka akuti mulungu amakhala kuno, amakhala mkaba. Vatican akuti mulungu amakhala pa St. Peter's Square. Ndimafuna mutaona kuyamba kwake kwa zimenezi, ndipo mkatikati mwa zimene ndikufotokozazi, ngati ndidzakhale ndi mwayi opita gawo lachiwiri, ndidzakuonesa nsoni ndege zija zitatu za UFO. Apa tikupeza mizinda itatu ku dziko lapansi. Chimenechi ndiye chimake chenicheni cha nkhondo imene ikuchitika ku Israeli. Idzatha koma idzayambanso mpaka pamene Yesu atadzabwere ku dziko lapansi. Mkanganowu udzatha nina malenga. Mkanganowu sungathe ndi United States. Mkanganowu sungathe ndi anthu atsogolera dziko lapansi. Adzathese nkhondo imeneyi kuchitika ku dziko lapansi ndi lipenga lomaliza kukadzati kwacha. Tikukwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano, kukadzati kwacha. Tikuyang'ana ulemerero wa mulungu, angelo akutsika kudzakwatula mpingo, kukadzati kwacha. Pamenepo mabomba adzasiya kulira ku dziko lapansi, ndege za nkhondo zidzasiya kuuluka, chifukwa kudzaoneka ndege yapamwambamwamba amene ndi Yesu Khristu, amene adzauluke mlengalenga nadzakhazika pansi zida zonse za nkhondo mukuzionazi. Kumeneko kudzakhala kukwangula kwa dongosolo la nthawi ya pansi pano, pamene munthu adzapita kokapumula, kupumula kotheratu. Not underestimate nkhondoyi ili ndi background ya chinthu cha uzimu, si political koma chinthu cha uzimu. Mpingo wa mulungu ngati mudzayiona nkhondo ikuchitikayi, imene yakuluakulu si scientific koma biblical, si political koma biblical war. Mwaichi simungakumbe mopanda kufotokozera kuzama kwa mizinda itatu imeneyi. Ndiye mizinda iwiri, Meka komanso Vatican, amenewa ni ana kamodzi anakumana pansi. Faundala wa chipembedzo cha Chisilamu, faundala amene adalimbikitsa kuti chikhalepo, chikhazikike, chiyambe kudziwika ku dziko lapansi, anachokera ku mzinda omwewu wa Vatican, amene tinkamutcha kuti father walakwa. Na amodzi anyamalawa na amodzi. Simunganene nkhondo osatchula mizinda iwiri. Kotero Vatican ndi Meka mukamuyang'ana payekha Vatican ngati mzinda chidachitika ncha, mmene tikufotokoza kuti likulu la Israeli linali Israeliyo mu mzinda wa Yerusalemu, ngati likulu la ana achipembedzo kuchokera mchipangano chonse chakale mpaka mu 70 AD pamene kumachitika nkhondo Yesu atapita. Mpingo wa mulungu iyi nkhondo ya 70 AD chidachitika ndicha, anyamata ku Vatican anapita kukachosa likulu, kukasamusa likulu la chipembedzochi kuti mphamvu za chikhirisitu zolamulira ku dziko lapansi zikapezeke ku Vatican.
nkhondo yake ndi ya 70 AD imene idachitika. Kuchokera nthawi imeneyo mukafunsa china Makabewo mu nyengo ya Makabiliyani Revolt muyipeza nkhani imeneyi ikunena mosapita mbali kunali kusamukadi kwalikulu la chipembedzo ku dziko lapansi molisamusamoliba mosagwirizana ndi ndondomeko za Mulungu, kotero kuti mukaona mphamvu zimene zikuyendesa chipembedzo ku dziko lapansi sizikuchoka ku Israeli, panopa zikuchoka ku Vatican. Ndi mutu wa njoka, ndi gwero la nkhondo imeneyi, mpingo wa Mulungu. Mmene ndikufuna kupita chitsogolo kuyamba kukamba nkhani imeneyi ndime pakuti mwa ichi simungafotokoze nkhani yakuyamba kwake kwa nkhondoyi osatchula Meka, osatchula Vatican. Koma pamene mukuyang'ana za Meka mzinda, Vatican mzinda, muyambe kuyang'ananso za mzinda otchedwa Yerusalemu. Mchigawo ichi ndikupitirira kufotokoza ndinene kuti simungakumbe bwino nkhondo imeneyi musadayambe kufukulafukula za mzinda otchedwa Yerusalemu umene uli mkati mwa dziko la Israeli. Chikuchitika panocha kuti muyimvesese nkhani imeneyi ponena za ana a Mulungu ku mzindawo, ndiye kuti ndikukutengerani mizinda ija mukayiphatikiza mupeza kuti pali kumenyanirana malikulu kwa mizinda itatu ku dziko lapansi. Mzinda woyamba ndi Meka kumene kuli Kaba, mzinda wachiwiri ndi ku Vatican kumene kuli St. Peter's Square kujana imika obelisk. Anzanga malasi muli ndi kufotokoza komveka bwino ku obelisk. Amakuwa anyamata amenewa Babeloni agwe agwe, kuma Babeloni wagwa wagwa. Malasi amafotokoza bwino za obelisk amene nkumeneko ndi kufotokoza pano. Mpingo utamverani ana Mulungu gulu limeneli. Mukamayang'ana mzinda umenewo, mzinda wachiwiri wachitatu ophatikiza pa mizinda iwiri ndiye Yerusalemu. Na utamverani mizinda iwiri imene Meka komanso Vatican imapanga umodzi kulimbana ndi mzinda otchedwa Yerusalemu. Pano mmene mukufuna kufotokoza za nkhondo ya ku Israeli simukufunika muphatikize pakati pa Israeli ndi Yerusalemu, ndi ziwiri zosiyana. Yerusalemu ndiye mzinda mmene mukuchitika zinthu za mapemphero, chifukwa kumenekutu kumene anamanga kachisi Solomoni. Ndiye kuti mwapanga zipembedzo kapena malikulu a mizinda itatu ku dziko lapansi monsemo momakhala background ya chipembedzo. Ndanena kuti ku Meka kuli chipembedzo chimachitika pa Kaba, ku Vatican kuli chipembedzo chimachitika pa St. Peter's Square, nakonso ku Yerusalemu ku Israeli kuli mzinda, kuli chipembedzo chimachitikira mu Yerusalemu. Ndikhulupirira mukundimva kulikonse kumene muliko abale yanga. Tamverani mpingo wa Mulungu. Ngati tsopano lero mungafune kukumba momveka bwino za nkhondo iyi imene ikuchitika ku Israeli, mugawo lokufotokoza kwanga koyamba ndikufotokozereni tsopano kuti nkhondoyi yapakati pa Meka komanso Vatican ndi mitu iwiri imene ikamayang'ana uku sakuyang'ana Israeliyo, koma akulimbira kukakhala nawo pa Yerusalemu. Awawa awiriwa alikulu la Meka alikulu la Vatican akukhala ngati samakhutira chinthu china chake chimawayenda mmutu kuti sitinafike pa malo aja. Ndikudziwa kuti Msilamu sangavomere, koma nchifukwa chani zida ndi zipangizo za mphamvu zimalimbirana mu Israeli zochoka ku chipembedzo cha Chisilamu ndi kusakhutira kwa malo a Meka. Mzimu wina wake umene Msilamu samauona uli kuseli kumeneko mpaka udachita kiriyeti kagulu ka jihadi. Jihadi, mzimu wa nkhondo, unabwera chifukwa chofuna kumalimbira chipembedzo. Jihadi ilipo chifukwa cha kulimbira chipembedzo. Ndi mutu
wa njoka imeneyi, two-headed dragon. Ku two-headed dragon iku kuli kachipangizo ka mzimu kamene kamatchedwa kuti jihad, the jihadist. This group kasilikali kameneka, kamtima kameneka, kankhondo kameneka, ndi kamene ndinkakafotokoza kaja kuti pakati pa mitu iwiriyi, mutu umodzi ine ndi anzake onse atenga zida zawo kuyika pa nyanja, ndipo mamizayelo awo aloza ku Israeli. Si Israeli pa yokha, koma amayang'ana kanzimu kamawasowesa mtendere, kanzinda kamasowesa mtendere Meka, kanzinda kosowesa mtendere Vatican, ndi kanzinda kotchedwa Yerusalemu. Nkhondo iyi ana a Mulungu mpaka pamene mzinda wa Yerusalemu watsopano osati wakale wodetsedwawo uzidzatsika. Ngati mumawerenga Bible muzapeza nkhani ya mzinda ozatsika ku dziko lapansi amatcha kuti Yerusalemu watsopano. Kitabu Akidasi akuvomereza, Korani ikuvomereza, Bible likuvomereza kuti tsiku lina kuzatsika mzinda otchedwa Yerusalemu watsopano. Kodi mukuganiza kuti mawu akutsika kwa mzinda wa Yerusalemu watsopano mumawachepsa? Don't underestimate Jerusalem. Satana pokhala ali ndi ufumu ku dziko lapansi, sadzachoka Satana ku dziko lapansi asanachite nkhondo yofuna kukayika likulu lake pa Yerusalemupa. Ndiye sosi ya nkhondo iyi. Tikamafika mzaka za 2030 kupita kutsogolo uko, mudzaona chipwirikiti chimene chidzakhalepo, mkangano, mpaka Mulungu adzakhala mbali yoteteza kanzindaka, pokana kuti ufumu wa Satana ukhazikikiretu ku Yerusalemu. Now, ndakupasani chithunzi cha mizinda iwiri. Ndanena kuti nkhondo imene ikuchitika pakati pa Mapalestina ndi Maisraeli simungayipeze kafukufuku wake, muyenera kuyambira kumene ndikuyambira ineku. Ngati anzanga apanga kafukufuku wawo zikomo, koma mumvenso kafukufuku wangayi wa nkhondo imene ikuchitika ku Israeli. Musayiwale tili ndi mzinda Meka, tili ndi mzinda Vatican umene ukupanga njoka yokhala ndi mitu iwiri, chirombo chokhala ndi mitu iwiri, mchingerezi two-headed dragon. Mbuyo mondati zida ndi zipangizo zawo za nkhondo zayang'ana ku Israeli. Si Israeli koma Yerusalemu, chifukwa tili ndi masite atatu: Vatican, Meka, Jerusalemu. Ndi Vatican ndi Meka mpachibale amalimbana kuzayika mfumu yawo, Satana ndiyerekezi, pakati pa Yerusalemu limene ndi dziko la Israeli. Now, kuti mukamve mbiri imeneyi yokhazikika, ndiye kuti ine muphunziro lino ndikutengerani history yoyambirira imene mukayipeze mu buku la Genesis chapter number 14. Ndiye kuti pamenepa tikayamba kuyenda ulendo umenewu tikhala kuti tikuyenda ulendo oyamba kutambasula kufunikira ndi chiyambi chake cha mzinda wa Yerusalemu, kuti mukadziwe kuti kuchipembedzo cha Satana samapuma bwino. Na history ndikukupasani ine panoyi sindikuitenga ku Bible school, koma ndikuitenga ku zimene tinkaphunzira. Satana ndiyerekezi akumandiuza za Meka, akumandiuza za Vatican, ndikunena kuti mizinda iwiri iyi sikumene ine ndikufuna kudzakhala ndikamadzabwera kudzalamulira mu New World Order. Adandiuza mpaka mwapanga, mpaka zipepala zosagwirika bwino, thabwa losagwirika bwino limene tidakatenga pansi pa Mariana Trench pamene timakakumana ndi chinjoka chija chotchedwa Leviathan. Potuluka anatipasa kathabwa kokhala ndi mbiri yofotokozera kamizinda imeneyi. Monenetsa Satana adandifotokozera zomveka bwino kuti nkhondo idzakhala ilipo. Sindifuna kudzamaliza ulendo ndili ku Meka, sindifuna kudzamaliza ulendo ndili ku Vatican. Ine ndikufuna pamene dziko lidzidzatha ndidzakhale ntayika mpando wanga pa Yerusalemu. Now, history ndikukupatsani ineyi muyambe kuyimva koma ndi chidwi. Mukayang'ana zimene ndikuwuzanizi zikupherezeraninso inu anzathu amene mwalowa ku Baibulo, amene mwalowa ku mbiri za malemba,
muona kuti zifanana koma pofotokoza achipembedzo cha Satana, udani waukulu wa Satana ndi Mdierekezi uli pa mzinda wa Yerusalemu. Angakhale mu 70 AD Satana adachita nkhondo ndi mzindawu ndi kulanda zipangizo zina ndi kuchotsa likulu la chipembedzo kukaliyika ku Vatican, still more amadziwa kuti sanayike mpando kumalo oyenera. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti palibe kudana pakati pa Mecca ndi Vatican, koma pali udani pakati pa Vatican ndi Yerusalemu, pakati pa Mecca ndi Yerusalemu. Ndiye kuti adambwita awiriwa ni ombwita, adambwita sadafike pa chikonzero chenicheni chakufunika kwake kwakufikira m'malo mmene iwowa angathe kukakhalamo moyenerera ndi zosatheka. Ndi chifukwa chake mpingo wa Mulungu mukamayang'ana ndi chidwi pa zimene ndikufotokozazi mupeza kuti mizinda iwiri idambwita mpaka pano kumtima kwawo amafunitsitsa likulu la zipembedzo ziwirizi linachita joint, chifukwa oyang'anira mizinda iwiri Vatican ndi Mecca mkulu wawo ndi Satana ndi Mdierekezi amenenso adadzutsa mpando wachipapa. Udaniwu akufuna kudzakhala pa Yerusalemu. Nkhondoyi musaganize ikupita kumbali, akufuna Yerusalemu. Now, inuyo kuti muyambe kumva sopano mwachidule ndikupaseni history ya Yerusalemuyi kuti chidalija. Kodi kamzinda kameneka kanayamba bwanji kuti kayambe kudedwa kakhale pa mapu kufika mpaka lero? Tithandizane mpingo wa Mulungu kumvetsera chimene ine m'bale wanu ndikukupatsani. Mugwire mfundo iyi. Israeli ndi dziko limayenda pamodzi ndi ndale, kotero kuti tikamanena kuti ana a Israeli akuchita nkhondo ndi Mapalestina, musamaganize kuti mu nkhondo iyi muli umulungu kwenikweni, chifukwa limeneli ndi dziko palokha mmene muli ana a Israeli. Koma nkhondo iyi mukamayiona ikuchitika mukadabwa kunena kuti ndi chifukwa chani tsopano Israeli popanga nkhondo kulimbana ndi Mapalestina sakusogoza pemphero kwa Mulungu, sakuchita nkhondo ya mawu a Mulungu, akuchita nkhondo ya zida zoopsa za nkhondo. Malo mopemphera akuponya mabomba, chifukwa ili ndi gulu palokha. Now kuti mukamvesese chimene chikuchitika kumeneku, mukayambekaye kupeza history yeniyeni ya mzinda otchedwa Yerusalemu, kuti Yerusalemuyi adzitengedwa ngati kamzinda nkuyika m'Baibulo osayika Mecca, kuyika m'Baibulo osayika Vatican, chifukwa nkumanena kuti Yerusalemu watsopano adzatsika. Ndikunena za nkhondo. Bwanji sadanene kuti Mecca watsopano adzatsika? Bwanji sakunena kuti Vatican watsopano adzatsika? Baibulo likunena kuti Yerusalemu watsopano adzatsika. Kamzindaka ndi dzinali ndiye chimake cha nkhondo imene ikuchitika ku Middle East, imene mayiko onse aku Asia ali njenjenje ngati chitsa cha mavu pa mavu aukali, akufuna atachoka kusiya chisa aponye mabombawo. Mayiko aku Asia, Russia ndi anzawo akuyang'ana pomwepa. Ndi nkhondo imene influencer wamkulu ndi Satana ndi Mdierekezi. Vatican ali kuseliko, nufotokozerani lero ali kuseliko. Mkumano wa ku LCD wadzulo kwa ngoja lero wapakati pa Biden komanso Papa wa chipembedzo cha Chikatolika umene amakumana zokambirana zawo zonena kuti amakumbutsana dzuloli usiku zakusalekelera kuti ulamuliro wa mzinda uwu ukhale m'manja mwa Mulungu wakumwamba, musalekelere. Kutere ku anthu akamamuona Biden akupita ku mzinda wa Yerusalemu ku Israeli nkumakapanga ubale ndi Israeli,
ayi ndi nthumwi ikupita ukuku kuti ilili akulipanga kuti likhale dziko palokha losaopa mulungu lolumikizana ndi America mkunjayo. Sakumva Bible likuti mukadzamva mtendere musadziwe kuti chisokonekero chasala pang'ono kubwera. Kutera ku mgwirizano wa America ndi Israeli si mgwirizano wa malemba, si mgwirizano wa ulemu, ndi mgwirizano wa chinyengo chochokera kwa Satana mdierekezi wa chipolitiko, si wa uzimu koma political engagement. Now kuti mukadziwe zoona za zimenezi tikuyenera kubwera pa mzinda wa Yerusalemu kuti adzika utchula mzinda umenewu zinakhala bwanji. Lero ana a Mulungu mundilole kuti ndikupaseni history ya Yerusalemu, koma ndikamapereka history ya Yerusalemu musaganize kuti ndatayika pakufotokozera za nkhondo, ndiye kuti ndikufuna ndikuyalireni maziko. Chifukwa chani nkhondoyi ikuchitika? Kodi zikumveka ana Mulungu zimenezi? Tili limodzi kodi? Pamene pa mpingo wa Mulungu mundilole tsopano ndivundukule malemba. Inu ndine tiyambira ku buku la Genesis chapter number 14. Ngati mbali ina ya kufotokoza kwanga history ya nkhondo imeneyi, background ya nkhondo imeneyi, ndafotokoza momveka bwino za mizinda itatu. Pano ndikufuna ndipereke calculated statement tsopano yachiyambi cha nkhondoyi. Ndiyamba kumachosa mzinda umodzi kufotokoza paokha kutitu likulu la chipembedzo mu nkhondoyi muli background ya biblical, background ya chinthu cha uzimu ku Palestine. Ndiye simungathe kufufuza nkhondo imene chiyambi chake mpaka mutadziwa chimene Satana akufuna kuchita ku dziko lapansi pokhuzana ni nkhondo zikuluzikulu zimene zizichitika ku dziko lapansi. Pamenepa mukumakhala ndi ganizo lakuti tikupita ku new world order kumene Satana mwini wake akufuna adzachita impersonate ku dziko lapansi kudzakhala pa mpando. Mzinda wodzakhala not Mecca, mzinda wodzakhala not Vatican, akufuna adzakhale pa mzinda wa Yerusalemu. Ndiye Yerusalemu yemweyi ndi amene timamumva mu Bible ngati chisanzo. Now pamene mukufuna kudziwa za history ya nkhondoyi mukapita ku Israeli, ndiye kuti musiyanise, mulitenge Israeli ngati dziko, secular people, secular country, ndiye mukatenge ka Yerusalemu ngati kanthuso kapadera kamene anthuwa akufuna kudzakhalapo. Ndiye ndikufuna tifotokozere history ya Yerusalemuyo amene Mecca ndi Vatican wampangitsa mayiko ena onse atenge zida ike pa nyanja adzilimbana ndi the Zionist. Kodi ma Zionist wa ndi ati simuwapeza mpaka mutayamba mwamvakaye mbiri ya Yerusalemu. Mpingo wa Mulungu tiyeni ku buku la Genesis chapter number 14 kuti tidzayambe pamenepo kuti mpaka na inu ndine titamva chimene Mulungu akufuna kuti fotokozera muphunziro lalitalili mpaka likhala mwina ndi zigawo ziwiri. Chapter number 17. Mukafika pa chapter number 17 mutu waukulu kwambiri pamene mukufuna kuyamba kufotokoza zomveka zenizeni za mzinda wa Yerusalemu pambiri imene ine tidaphunzira kuti nchifukwa chani kudzakhale nkhondo ku dziko lapansi zokhuza uzimu. Mbiri yakeyo ikukhuza zinthu za uzimu potifotokozera ankanena kuti ndi udani waukulu kwambiri umene ali nawo Satana chifukwa adambwita ku mzinda odzakhala ine mfumu siku Mecca, chifukwa mzinda wa Mecca suli first priority kwa Yehova Mulungu wakumwamba, chifukwa umenewu simmaupeza m'Baibulo kuti ndi umene akuyerekezera kuti uzatsika. Ayi,
ndiye simungakambe nkhani imeneyi musadayambe mwamva zoona zenizeni. Now chapter number 14 17 pamutu pakepa pali Melikizedeki adalitsa Abrahamu. Sono pamene papayambe kumveka Melikizedeki adalitsa Abrahamu. Mukantenga Melikizedeki ndi Abrahamu mukapita ku mzinda wa Meka akuwuzani kuti tate wawo ndi Abrahamu. Anyamata kokolani mumanena choncho, Chisilamu chimanena choncho, chimakokera chimafotokoza kuti ndi Abrahamu. Now lero Abrahamu uja amene amachita kelemu Asilamu kuti ndiye oyamba kukayika mwala kapena ndiye oyamba kukalozera anthu chipembedzo cha Mulungu pa Meka. Abrahamu uja lero tikumpeza mu buku lotchedwa Bible. Ndavundukula ndi Bible, sinavundukule kitabu akidasi. Ndavundukula Bible, sinavundukule Qur'ani, koma ndili ndi Bible. Akhristu maso athu tiyang'ane ku Bible. Mbiri itiuza kuti Meka Abrahamu amakhuzidwa. Koma lero ndifuna ndikuwuzeni kuti ngakhale Abrahamu angakhuzidwe ku Mekako, ndikupeza history za china Ishmaeli ndi anzawo ku Mekako, koma simukayipeza kuti ndi mzinda umene Baibulo likunena kuti uzatsike, kapena si mzinda umene amawuyerekezera ndi kumwamba. Mzinda wake ndi Yerusalemu. Ndiso pano pamene tikuyamba history ya mzinda kamene kamayerekezedwera ndi kumwamba kuti kudzatsikanso Yerusalemu wina, ndikuti pano tikupeza Yerusalemu woyamba wa dziko lapansi kumene kunali likulu la ana a Mulungu. Ndiye pofuna kudziwa mbiri imene timapezako Melikizedeki adalitsa Abrahamu. Ndiye kuti pamutu apa mupeza Melikizedeki, mupezanso Abrahamu. Mukangotchula Melikizedeki ndiye kuti tsopano tikuyamba kutsegula chapter chomfotokozera ameneyu. Tentimve akhuzidwe bwanji ndi mzinda wa Yerusalemu Melikizedeki ngati phata lathu la kufotokozako. Muli ndi kafukufuku wanu maprofesa, nanenso nabweresa kafukufuku wanga. Wachiyambi cha nkhondo ikuchitikayi. Mzimu wa Mulungu atithandize tentipite kumalemba. Ndipo anatuluka mafumu aku Sodomu kukakumana naye. Atabwera atatha kuwakantha Kedoromere ndi mafumu amene anali naye kuchigwa cha Save, ndiko kuchigwa cha mfumu. Akunena kuchigwa cha mfumu Melikizedeki uja. Ndipo Melikizedeki mfumu ya Salemu. Tiyambe kumvana sopano. Kanzinda kaja anatuluka nawo mkate ndi vinyo. Iye ndiye wansembe wa Mulungu wamkulukulu. Muyambe kumvana Mulungu. Sopano mukapita kumalemba pamene ndili pakati powerenga nkhaniyi, Baibulo limatiuza kuti chimene chinachitika chidzachitikanso. Ndipo kwambiri Mulungu akamachita zinthu zake amayerekezera kumachita masimbo, amaphunzitsa muzifanizo, amaphunzitsa dziko lapansi kuchiyambi chake. Now mukangotchula Melikizedeki ndi kutchulanso mkulu ameneyi Abrahamu. Mukangotenga Melikizedeki ndikupeza pa verse 18 pamene kuti ndipo Melikizedeki mfumu ya ku Salemu anatuluka nawo mkate ndi vinyo. Muyamba kupeza thupi ndi mwazi loperekedwa kuchoka wa wansembe amene mukumpeza pamenepa. Amene wansembe ndi anali mwini wake wa mzinda wa Salemu. Now Salemuyi mukayamba kumupeza mu buku la Genesis ngati chiyambi chake cha zofotokoza zathuzi. Chifukwa mfumuyo imene ikutchedwa kuti imayang'anira dziko limeneli, nkhani yofanana ndi yomweyi ana a Mulungu mmene muwerenge pa buku limeneli la Genesis.
mukafika pa verse number la 19 akuwuzani kuti ndipo anamudalitsa iye nati, Abrahamu adalitsike ndi Mulungu wamkulukulu mwini kumwamba ndi dziko lapansi. Kodi zikumveka zimenezi? Now tiyeni tiyambe kupeza kusapita patsogolo, koma titabweranso ku buku la Aheberi chapter number 7 verse number 1. Akupitirira kupatsirana nkhani imene ndikufuna kuti lero tiphunzire. Aheberi chapter number 7 verse 1. Pamenepa pali mawu akuti mkulu wa nsembe Melikizedeki afanizira Yesu Khristu mkulu wa nsembe wosatha. Pakuti Melikizedeki uyu mfumu ya Salemu, wansembe wa Mulungu wamkulukulu, amene anakumana ndi Abrahamu pobwera atawapha mafumu aja namudalitsa, amene Abrahamu anagwira limodzi la magawo 10 la ameneyi, ndipo posandulika poyamba ali mfumu ya chilungamo, pameneponso mfumu ya Salemu, ndiko mfumu ya mtendere, wopanda mawerengedwe achibadwidwe chache, alibe chiyambi cha masiku ache kapena chisiriziro cha moyo wache, wofanizidwa ndi mwana wa Mulungu, iyeyi wakhala wansembe kosatha. Ndikhulupirira kuti mpingo wa Mulungu tikhala tikumvetsera ndi chidwi pa zimene tikuzipeza m'malemba. Na buku la Aheberi likuyamba kukuza chimene tachipeza ku buku la Genesis. M'buku la Genesis tapeza mfumu ya Salemu ndi Melikizedeki, koma kuno akutiuza kuti chinali chifaniziro cha Yesu Khristu. Kunena za Melikizedeki amene analibe chiyambi kapena chimaliziro. Mwa njira ina ndiye kuti Melikizedeki anali heavenly being, zolengedwa koma zochoka kumwamba, heavenly being, kuzachita represent ufumu wa Mulungu ku dziko litana Mulungu lapansi lino. Now nkhani imeneyi mundilole kuti ndiyambe bwinonso, osati kuyamba bwinonso ngati kuyambira background ya chinthucho, koma ndikupatseni ngati part 2 ya kufotokoza kwangaku mmene tikuyambanso pano kufukula za mzinda umenewu wa Salemu. Chifukwa chani Mapalestina akumenyana? Chifukwa chani akuyang'ana zida zawo ku Yerusalemu? Ndanena kuti muyambe kusiyanitsa pakati pa Israeli ndi Yerusalemu. Nkhondoyi yagona ku mizinda chifukwa tikuyandikira dongosolo posachedwa la nyuwani la dziko lapansi, limene mafumu a dziko lapansi ati akumane ndi kufuna kutenga mpando wa dziko lapansi wonse kuti akayikepo mwini wake Satana. Ndiye nkhani imeneyi ndi imene ndikuyifotokoza kuti ni nkhani yosausa kwambiri. Ndikumaliza nutsu limeneli ndikudziwiseni ana Mulungu kuti kapena chaka chino kapena chamawa nkutheka kuti ku Malawi kuno kubwera papa episkopa ndi anzawo a dziko la Malawi akukambirana nkhani imeneyi mothandizana ndi boma la Malawi. Sikale zikhoza kukhala zoona posachedwa tilandira mulendo mdziko lino papa wa nyengo imene akulamulira pano, nayenso Biden akuyenda kupita kukatsegulira miyambo ya New World Order. Ngati mukuganiza kuti tidakalipo mpaja, sitili pamene paja. Dziko litsopano likupita kumalechereche, dongosolo la nthawi yapansi pano likupita kumalechereche.
mafumu oyang'anira dziko lonse lapansi ndi America. Mulosi America mumampeza, ndi akuti Americayo akuyamba kulengeza ku dziko lonse lapansi sopano zakuti talowa mu new world order, pamene Biden ndi ulamuliro wake wa America udzikalengeza kuti tikulowa adi mu new world order, mayiko vomerani talowa, sayinirani new world order. Mu nthawi yomweyo papa akhalanso akuyenda choncho. Koma kamkumano kakuseli kachitika dzulo, kamkumano kaku LCD ndi maso angawa ndendende osawonjezera kapena kuchosera, kunali upyopyonana, kusinthana mapepala, kukambirana za new world order. Papa abwera ku Malawi kuno chaka chino kapena chammawa. Ana Mulungu, nkhanizi ndizozama komanso ndizosausa kwambiri. Mukamaona zimenezi ana Mulungu zikuchitika, Bible likuti kwezani maso muyang'ane kutsogolo kwa nthawi. Tayandikira kwathu, tayandikira. Koma ndithu wofotokoza tikufotokozera kunena kuti posachedwa pompa Yesu Khristu akuweruza dzikoli mwakukwatula mpingo ulendo nawo kuti ukapumule, chifukwa pamene dziko lafika apa lakonzekera dzikopa, nayenso Yesu akukonzekeretsa anthu ake. Inu anthu opemphera zikonzekeretseni, lekani kupita ku makachisi mwachizolowezi, tulukaninso kuzipembedzo zakugwa, pitani ku chikhulupiriro zoona zopembeza Mulungu mu mzimu ndi choonadi, zimene maonekedwe awo zioneke monga kumwamba chomwecho pansi pano. Ulendo wana Mulungu tikupita kumapeto okakocheza. Tsiku lina sikudzacha, tsiku lina silidzalowa dzuwa. Yesu mfumu ija ya mafumu itulukira. Ndikamaona wombana kwa wanthu ku LCD, anthu akudziko lapansi wopembeza Satana, ili ni mantha kuti kodi Mkhristu akudziwa kuti zinthu zikusintha mofulumira, kusinthira kudongosolo la nyuwani. Kaya akudziwa kuti mamaninjala tusakugona akupita ndi chinthu chotchedwa change, slogan imene adayitsegulira wamkulu wa nsembe wa chipembedzo cha Satana Barack Obama mu kampeni yake. Ankakhala ngati akunena change wa America, koma amatena change wa dziko lonse lapansi. Change, masystem akusintha. Change, pitani kuma organization mukaone polisi ya lero si ya dzana. Change, pitani kwa agirikacha wa lero si wa dzana. Change, pitani ku ame wa lero si wa dzana. Change, simungatulutseka sinja wa dzana uja. Change, kusintha kuli paliponse ku dziko lonse lapansi, zinthu zikusintha msanga. Nyengo ya kamuzu chinkasintha chimodzi pa 5 years, pa 15 years. Koma lero kuchokera nthawi imene Bakira adakhala pa mpando nuchokapo kudzafika lero, zinthu zathamanga kwambiri. Mena nangolowa chimwene wanga chakwera bambo busa, zinthu zasintha mothamanga kwambiri. Chilichonse pafupifupi chilichonse chikusintha tsiku ndi tsiku. Dziko likuthamanga, ngakhale ife auzimu tikuoneka ogona, koma dziko likuthamanga. Silili mmene inu ndine tikuganizira. Pansipa anzathu sakugona. Koma ndikayang'ana amene tikusala kudya ndikupemphera kulirira Mulungu, tilipo ochepa. Amene tikupemphera ndikusunga chiyero, tilipo ochepa. Ambiri tikungopanga zimene tikufuna, bola tidalembetsa kumachalichi. Komatu Yesu ana Mulungu abwera posachedwa. Nani limene ndikulionera dziko mmene likuvutira? Dziko litulavutadi, zavuta zinthuzi. Ambuye akuthandizeni, akusamalireni. Ambuye akuthandizeni, akusamalireni. Mpaka pamene tikupitiriza pulogalamu yathu, tikupitiriza maphunziro athu ophunzira za chiyambi cha nkhondo imene ikuchitika ku Palestine. Lero ndayamba kubwera kuzasanthula mizinda, ndipo poyamba panga ndayamba ndi buku la Melikizedeki. Pofotokozera ku Melikizedekiko ndampeza Melikizedeki akupezeka ku buku la Genesis. Ku Genesisiku ndapezakonso Salemu, ndampeza Abrahamu.
ujama chita keremu Abrahamu kuti ndiye mwini wake wa Meka kapena amene adatenga nawo mbali pa zochitika za kumeka. Lerolo mukantenga Abrahamu uja ku Baibulo akutiuza kuti akuyala nawo maziko anakumanako ndi Melikizedeki wopanda chiyambi uja wopanda chimaliziro uja. Akukumana pati akukumana pakamzinda kati mfumu akukumana ndi mfumu mwini wake wa mzinda wa Salemu. Ndi lero kafukufuku mpati 2 odiyoyi tiphunzira za mzinda wa Salemu unakhalako motani. Melikizedeki tinchula kuti tikamve anali ndi chiyambidi kapena analibe chiyambi. Nkhani imeneyi ndiyo sausa kwambiri. Kodi ndiye kuti tinene kuti Abrahamu adakumana ndi Yesu wopanda chiyambi kapena chimaliziro? Pakuti tikamafufuza mbiri ya Yerusalemu timampeza kuti adagwira nawo ntchito yomanga mzinda wa Yerusalemu Melikizedeki. Ndiye kuti chimenechi chinali heavenly being. Tikumane bwanji paselipa? Tiyeni kuseli. Zofukula ndi zolemba za mabuku a mitundu yosiyanasiyana ndi kafukufuku amene adachitika ku dziko zimapezeka kuti kuli zolemba zina zimene zidafukulidwa ku mphanga imene imatchedwa kuti ku nkhalango yayikulu kapena kuti mudera limene limatchedwa kuti Qumran Desert limene lili ku nyanja yakufa. Koma kumeneku kuli mphanga imene imatchedwa kuti cave number 11. Zotengatenga zimene zidapezeka kumeneku zili ni mbiri yofotokozera za mzindawu kuti udachitika motani, pamene pali nkhani ya pa Genesis chapter number 14, 17, 18 komanso Aheberi chapter number 7 verse yake ya number 1. Zikuoneka kuti ndondomeko yomveka bwino idapezeka kuti olemba nkhani zomveka bwino za mzinda wa Yerusalemu umene mu bukumu ukutchedwa kuti Salemu zimamveka bwino kwa Abrahamu chifukwa Abrahamu atakumana ndi Melikizedeki ndi pamene Melikizedekiyo ankamfotokozera mbiri yonse ya mzinda otchedwa Yerusalemu umene Vatikani ndi Meka akuyang'anako maso, chimene ndi chiyambi cha nkhondo zikakhuza dziko la Israeli. Maso akuyang'ana pa umodzi mwa mizinda itatuyi. Mizinda iwiri idachita chikwati, idachita chinkhoso, ikuchitira limodzi kumenyana ndi mzinda wa Yerusalemu, kusonkhanitsa maiko ndi mzinda wa Yerusalemu, pamene pamapeto pake padzapezeke nkhondo ya tsiku lalikulu ya Alamagedo ikuchitikira ku mzinda omwewo. Ana Mulungu, pamene Bible limatiuza kuti ndi mpweya wa mphuno ya wamwambamwamba adzatha asilikali amenewa. Sono ana Mulungu, msonkhansonka osonkhana ku phiri ku chigwa cha Alamagedo, nkhani iyi ana Mulungu ndiyozama koposa tisoweka thandizo lochoka kwa Mulungu. Ndiye kamzinda kameneka simungakafotokoze momveka bwino ngati simungafukule zimene Abrahamu adalemba kapena kuzifotokoza nawo. Olemba mmenezi zimene ndikufotokozazi ndi mbiri ndi history imene anafotokoza Abrahamu atakumana ndi mkulu ameneyi otchedwa Melikizedeki. Mkumanowu wokumanawu ofotokozerana za mzinda wa Yerusalemu umene udachitika unachitika patangopita masiku 15 Abrahamu atapulumuka, Loti atapulumutsidwa ndi Abrahamu. Patangodusa masiku 15 ndi pamene mukukawupeza mkumano umene ukuchitika pakati pa Abrahamu ndi Melikizedeki ogawana za chachikumi. Ndi Bible kuti tikadalemba zonse
malo okhalapo akadasowa. Ndi olemba Bible anangolemba za mkumanowu ngati mofulasha, koma sitikufunika tifulashe lero, koma tikumbe kuti tikazindikire kuti nchifukwa chani kamzinda kameneka kamazondedwa kotchedwa Yerusalemu. Sikuti Aisraeli akumenyana, Mapalestina akumenyana zonama, zimenezi zili ndi chinthu cha uzimu kunsiku akeku. Ndiye simungachifotokoze cha uzimuchi mpaka mutayamba mwamva mbiri yeniyeni ya mzindawo. Mkumano wapakati pa Abrahamu ndi Melikizedeki unachitika patangotha masiku 15. Nkhani ikuchitika pamenepo mukapeza kuti akumutchula Melikizedeki Abrahamu, pamene kumusiko akunena kuti Melikizedeki ija ndi mfumu ya Salemu. Koma wolemba buku la Hebeli ndi amene akutizunguza mutu, pakuti Melikizedeki uyu mfumu ya Salemu, wansembe wa Mulungu wamkulukulu, amene anakumana ndi Abrahamu pobwerera iye atawapha mafumu aja namdalitsa. Verse number 1 ya buku la Hebeli pali mkumano, pakuti Melikizedeki uyu mfumu ya Salemu, wansembe wa wamkulukulu, amene anakumana ndi Abrahamu. Zakumana, mfumu ya Salemu anali Melikizedeki, ndiye wakumana ndi Abrahamu. Ndiye kuti inu kuti mumvesese simukufunika mungotchula Melikizedeki ndi Abrahamu ayi, chifukwa pali mzinda umene ukutchulidwa pamenepa ukupanga zinthu zitatu zofunika kuti tizifotokozere in a calculated statement: Salemu, Abrahamu ndi Melikizedeki. Ndiye kuti pamenepa pali Melikizedeki wansembe wa wamkulukulu, mwini wake wa mzinda wa Yerusalemu. Sitikupeza Melikizedeki wamkulukulu mwini wake wa mzinda wa Meka ayi. Chabwino tibwerereni ku mabuku ena ngati ku Korani ndi mbiri zina m'mahadithi zimene zimatifotokozera za Abrahamu ngati mwini wakenso wa mzinda wa Meka. Ndiye kuti mzinda wa Meka ngati utakhala kuti ndi mzinda wa Meka kuti Abrahamu ukunkhuza, mukapita pa buku ilili mupeza kuti ndiye kuti Abrahamu ndi mwini wake wa mzinda wa Meka. Tetimusiye ukhale waje munthu. Koma mzinda uwu mukumvawo Salemu akuti mwini wake si Abrahamu, mwini wake ndi Melikizedeki wansembe wa Mulungu wamkulukulu, ndiye mwini wake wa Salemu. Vesi lokhali likupasani kuti ku dziko lonse lapansi tilibe mzinda umene kungakachitike chipembedzo chovomerezeka ndi Mulungu. Ku dziko lonse lapansi tilibe mizinda imene ili yotchuka ku Baibulo, imene ili ndi background la zinthu za Mulungu kuposa Yerusalemu, chifukwa ndikokhako ndi mzinda ukhawo mmene mukutchulidwa kuti mfumu ya Mulungu wamkulukulu, wansembe wa Mulungu wamkulukulu anali mu mzinda, sanali kumeka. Sono mawu awa ndi amene tikalowa mkalasi tili ku chipembedzo cha Satana ankatifukulira. Mwauona mzindawo ndi mzinda ukhawo umene kudapezeka wansembe wochoka kwa Mulungu wamkulukulu, wansembe wokhala mu mzinda umene. Now this ndi ganizo la wansembe wamkulukulu, ndi ganizo potiphunzitsa amati ndi ganizo la Mulungu wansembe wamkulukulu amene akupezeka mu mzinda wa Yerusalemu. Akuti ndi ganizo limeneli ndi limene tsopano Satana adapita kukakweza mzinda wa Meka, wa mzinda wa Vatikani, kumene Satana ndiyerekeziyo amafanizira kuti kuli wansembe wamkulukulu amene ndi papa lero. It's a counterfeit. Kaya mukundimva amatiuza choncho ni ulula mayeso tu pano sakumva wanthu. Mzinda wa Yerusalemu uja Baibulo latiuza pano pa Hebrew chapter number 7 verse number 1 kuti kunali Melikizedeki amene anali mfumu yayikulu ya mzinda wa Salemu, ameneyo anali wansembe wa Mulungu wamkulukulu.
ndi pamene akatolika amakakhazika Vatican mu 70 AD nkukalanda zochitika za ku Yerusalemu ndi cholinga chakuti nawonso kumzinda kwawoko kukhale wansembe wamkulukulu ndi anatiyimikira papa. Mchirombo chija kayiuzeni nkhandweyo nilipo mpano sabise pano ndiakuchita chimozimozi. Na mukayang'ana mzinda pamene mukupeza pa buku la Heberi akukuwuzani za mzinda wankulu za wansembe wamkulukulu okhala ku Yerusalemu. Ndi pamene tikupeza kuti chipembedzo cha chikatolika chayika wansembe wamkulu ku Vatikani. Ndiye wansembe wamkulu ali ku Vatikani mbiri Satana mwini wake amauza kuti mwaphonya, chifukwa wansembe wamkulukuluyi anapezeka ku Yerusalemu sanapezeke kwanuko ku Vatikani. Tengani zipangizo za nkhondo tikagumule mpaka tikakhale pamene paja. Ineyo ukapanda kupanga chotheka iwe dziko lapansi osalimbana ndi Yerusalemu mpaka kukadikira mpando pa Yerusalemu, ineyo ndikukupasani makobiri ndikukupasani zilizonse ndiye mabomba mukuwamvawa ndi zida za nkhondo mukuzimvazi. Kulimbirana cha akamabwera Satana sakufuna pamene papazimveka mawu akuti wansembe wamkulukulu ali ku Yerusalemu kumapanga kuti niyo mwatinamiza wansembe wamkulukulu yo mwamuyika ku Vatikani. So tikamanena za chikatolika ku dziko lapansi kuti mchirombo nkhani simapezeka ku chivumbuluso kokha, ikupezeka ku buku lomweli la Genesis, ikupezeka ku buku limeneli la Heberi. Timapeza wansembe wa wamkulukulu. Now part 1 yakuyankha kwanga kwachiwiri ya phunziro langa la mugawo 2 lofotokozera za nkhondo ya Mapalestina ndi Maisraeli ndikukamba ndikufukula chiyambi cha mizinda itatu. Mizinda iwiri yachita chinkhoswe, Vatican ndi Mecca zakwatirana zavala vero zili limodzi. Ndikunena pano chisembwere chili mkati kuti akayambe kubereka ndipo akuswa nsangansanga mavasa pa banja limene la Vatican ndi Mecca. Masultani mukuwaona mmene akuyendera kukacheza ni papa, mukuwaona ni ubwenzi kankhondo pasipasi. Pali chimene ndikufotokoza ineyo lero lochi kaudani aka kakuti wansembe wamkulukulu sanaonekere ku Mecca, wansembe wamkulukulu sakuchokera ku Vatican koma akuchokera mu Salemu. Muyambe kukhala ndi chithunzi chimenecho mpingo wa Mulungu ku dziko lapansi. Nangotsegula kumene studio ija pamenepa tayamba kuchita broadcast live ku studio imeneyo kuchokera ku mapiri akamanda Twaibu Ahmadu Hamidi Ali tamverani. Mukabwerera ku buku la Genesis kulankhula za Yerusalemu uja, buku la Genesis likutuuza pa chapter number 14 likutuuza za mkumano wa Abrahamu ndi Melkizedeki. Now chikuchitika chani pano? Chipembedzo cha Chisilamu nobwereza dudala pamenepa chimachita keremu za Abrahamu kuti amakhuzidwa pa nkhani ya mzinda wa Mecca, kunena kuti pakaba iyeyi pamene anapita kukamanga guwa la nsembe tiye ntapasa Abrahamu akhale pamenepo. Mmene zakumana Melkizedeki ndi Abrahamu mwini wake wa ku Meccayo wakayika guwa la nsembe ku Meccayo sakumuuza za Mecca, na Yesu akumuuza za Vatican. Ndi Chisilamu nachonso chaona mitu iwiri ija yaona kuti taphonyanso pano Melkizedeki mmene wakumana ndi Abrahamu mmolomoti Abrahamu yo wamanga kale guwa la nsembe pa Mecca pa mkumano wa anthu popemberera Mulungu woona wa Chisilamu ochedwa Allah iwo Abrahamu. Mmolomoti uzitiuza za pamenepa nawenso pofotokoza ukukambira naso ndi uyu mpaka mukupatsana zinthu, kupasana mituka, kupasana chakhumi, mukupasa kwa ndani, ukupereka kwa mfumu ya mzinda uti, si mzinda ya Mecca. Mfumu yakomana nayo apa, meya akomana nayo apa pale, si meya wa Mecca, si meya wa Vatican, koma meya wa Yerusalemu. Ndiye kuti pano ngati Abrahamu ali ndi mzinda, ndiye kuti ni Meccayo mzinda wopanda ntchito wa munthu Abrahamu tinaye gawo lanji. Not mentioned ngakhale za ulosi kuti mzinda udzakhala ndi ntchito iliyonse.
kulibe. Pasulani zikhulupiriro zimenezo, chilibe ntchito iliyonse, ndikungozika maziko a nkhondo jihadi, chifukwa ndiye lilime likutuluka ku umodzi wa mitu imeneyi, two-headed dragon. Zakanikana pano pa buku la Genesis, akumana ndi Abrahamu wanu uja amene mmati ndi anamanga Meka, amene mmati ndiye chiyambi cha Meka. Zakumana atu apa, zakumana ndi Melikizedeki. Melikizedeki akumana naye panopa si mfumu ya Meka, akumana naye panopa si mfumu ya Vatican, ndi mfumu ya Yerusalemu. Ndikhulupirira mukundimva na Mulungu. Tangotsegula kumene studio, testing hani osausa. Ndikhulupirira sopano muyamba kuona kutayika kwa mizinda ija yaponyedwa kunja. Ndi chithunzi ndikukupasanichi ndi mmene mizinda iwiriyi amayionera Satana, amayiona kuti inambwita. Amayiona kuti inambwita mizinda imene, amayiona kuti idambwita, ili pambali. Kodi zikumveka zimene? Kumbwita kumeneku kumene anakuona kukuchitika pamene papaku ndi kumene Satana mwini wake ndiyerekezi sopano akumvanako kupweteka, kumva kuwawa kwambiri kuti Abrahamu ndiye mwini wake wa Meka, kapena amakhuzidwa nawo pambiri ya Meka. Asilamu amachita keremu kuti ndi pamene anamanga guwa la nsembe. Musayiwale kuti Ishmaeli ndi mwana wa Abrahamu, koma Abrahamu ndi mwana acheyu amene akulunjika ku Meka ndi mkazi ache Hagara amene kwawo nkumeka. Zaphonya kulibe wansembe wamkulukulu ali pa Yerusalemu. Chimenechi Nsilamu adaona pamene amabwera Muhammadi kudzayamba kuchita nkhondo zake za Badri ndi nkhondo zina zimene iye adachita. Anapanga launch kulunjika ku Yerusalemu kukachita nkhondo, ndi pamene amakagumula kachisi wa Solomoni ndi kumangako chikachisi Dome of Rocks. Anali Muhammad atazindikira ndi Satana njiyerekezi kuti eko malupanga yawo tinaphonya mkumano uwu muone wa pa Genesis chapter number 14, ndi pamene padaluzira Meka. Genesis chapter number 14, Aheberi chapter number 7, ndi pamene panagwera Vatican. Zatha zilibenso gawo lililonse la kwa Mulungu. Satana kudziwa loud and clear, ndipo ine ndikufotokoza in a calculated statement. Zinaphonya Meka ndi Vatican, zidaphonyera pa chapter chimenechi, zilibe gawo, sizikutchulidwa. Pomwepa ndi pamene pali maziko mpaka na Yohana akupita pa chisumbu cha Patimo hakuona mzinda, sakuona Meka waphonyeka, sakuona Vatican zaphonyeka, hakuona ya Yerusalemu, chifukwa chili ndi uzimu chinthuchi. Izi zinazi bagwirizana ni nokha, muzionana, muzikumana nkumagambirana, muziona zochitika, koma ndizothera pansipo mpano, zilibe background yakumwamba, zilibe. Koma Yerusalemu ndiye simungatchule za Yerusalemu amene popanda kutchula za Melikizedeki mfumu ya Salemu. Salemu ndiye Yerusalemu. Nanga pamawu akuti Salemupa achimwene mwaonapo Meka ya jamani chonde. Pamenepa anzanga achikatolika mwaonapo Vatican yapa. Pa Genesis chapter number 14, pa Aheberi chapter number 7, pamenepa mukuonapo akutchulapo za Vatican kapena Meka, akutchula za Salemu. Kodi wansembe wa wamkulukuluyi amene Bible likutiuza kuti chimene chinachitika chidzachitikanso, atakhala kuti akubweranso wansembe wa wamkulukuluyi, adzafikira ku Meka, adzafikira ku Vatican? Ngati Bible limanena kuti chimene chidachitika chidzachitikanso, kutanthauza kuti chimene chidzachitika ichonso kawiri ncho chochitika chonso ngati chidzachitike, kuti mfumu yopanda chiyambi yopanda chimaliziro, kunena za Melikizedeki kuyimira wansembe Aheberi akuti ameneyo ndiye Yesu, akamadzabwera adzaponda pa Meka? Ayi, adzaponda pa Vatican.
ayi na kumbwita umene kumbwita udachitika apa pa kumbwita adambwita Meka, kumbwita adambwita Vatican, ndi kumenenso pano mkwiyo watenga sitima za nkhondo kukazika pa Mediterranean Sea. Sakumva watu ni mmene watenga zida za nkhondo kukazika pa Pacific Sea. Sakumva watu kuloza kuti the Zionist ndani tate wawo ndani ku Zionist? Melkizedeki ndiye mwini wake wakanzinda kameneka. Sakumva watu zokumbidwa ku cave number 11 kapena zimene zidapezeka mu Qumran Desert zimafotokoza kuti kale mu dziko lonse la Israeli mudali munthu ameneyi dzina lake linkatchedwa kuti Adoniyo. Sakumva watu munali Adoniyo. Ndiye Adoniyo okhala mu Israeli adadzalandira ganizo limeneli linali loti amange mzinda umene mwini wakeyo amanena kuti mudzakhala chilungamo ndi mtendere. Ndiye kachigwa kameneka akadzamanga ndi kamene kadzayambe kuti kadzakhale kuti Salemu kapena kuti chigwa cha Save, kutanthauza mtendere. Muchigwa chimenechi Adoniyoyu pofuna kumanga kanzinda kameneka amati akamange pakati pa dziko la Israeli. Sono tamverani, mbiri imanena kuti Adoniyoyu adali munthu osowa mtendere kwambiri ndi zochitika za mzinda wa Yerusalemu. Mota atawoloka ana a Israeli ndi kukalandira dziko la Promised Land, dziko lolonjezedwa loyenda mkaka ndi uchi, alowa Kanani mpaka kukachita discover dziko limene lilotchedwa Israeli, kumene Ayuda ndi mtundu onse uja otuluka adakakhalako. Chikhalidwenso choyipa chidatuluka ku dziko la Israeli. Ndi chifukwa chake poyamba paja nati muyambe kusiyanisa zochitika za pa Israeli ndi Yerusalemu. Litayipa dziko la Israeli, milungu yachikunja ija, chikhalidwe chachabe ija chimene mukuchipezabe mpaka lero chili ku Israeli, secular life, moyo wongotolatola wopanga chilichonse basi kuti bora tili ndi dzina lakuti tangovala ngati ana Mulungu. Chauzimu panalibe, koma nangovala umwana wa Mulungu wathupi osati wa uzimu. Choncho thupi linali kulamulira ma Israeli onse. Ndiye munthu uyu otchedwa Adoniyo amene mbiri yace simuyipeza, amene anamva kuwawa ndi chikhalidwe chimenechi, ndi amene anayamba kugala ndi ganizo loyamba lomanga mzinda wa Yerusalemu pa mfundo zakuti ndimange mzinda umene udzakhala mzinda wa mtendere ndi chilungamo. Zimveke zimenezi. Bible limatifotokozera za kalonga wa mtendere, kunena Yesu Kristo. Ganizo lomwelo lili mwa Adoniyo lofuna kumanga mzinda otchedwa Salemu, mmene muzapezeke zinthu ziwirizi. Mundimvesese, mtendere ndi chilungamo. Ayamba kutipasa chithunzithunzi pomanga mzindawu cha mzinda watsopano umene ukutsika, umene buku la chivumbuluso limatiuza kuti ndimene mudzakhale chilungamo ndi mtendere. Uyu anabwera kudzamanga mudzi woyamba ku dziko lapansi, mmene cholinga chake chinali chakuti okhala mu mzinda umenewu akhale achilungamo komanso asunge mtendere. Ganizo la Adoniyo linali limene. Anali atatopa ndi chikhalidwe choyipa cha mu mzindawo. Ndipo mzinda umene ndidza
mangewu uzakhala mzinda umene nzika zomwe zidzakhala mmenemu zidzakhala zosagwira uta, kunena nkhondo sizidzagwiranso nkhondo. Pamenepa nkadamuyitana wamboni abwere apa, nkadayitana malifoma abwere pamenepa, adzayambe kufotokoza za nkhondo, za asilikali ankhondo, nkhondo nchani pa chinthu cha uzimu. Mu Yerusalemu akuchikaniratu chimenechi chisakhalepo. Sono nkhondoyi sili ku Yerusalemu imeneyi poyamba pano ayi, koma pa primary kufotokozera kwangako nkhondoyi ili ku Israeli. Koma kanzindaka poyambapo Adoniel anali ndi ganizo lakuti mu mzinda umenewu musadzapezeke zida za nkhondo, koma ngati nkotheka azizangoyimba. Ndi Adoniel analetsa kuti ndikadzayamba kumanga mzinda umenewu malamulo ache musadzapezeke chida chilichonse chomenyera nkhondo, koma zida zoyimbira. Anali olemera, wachilungamo, komanso wamtendere, anali Adoniel. Sakumva watu. Adoniel ndamene anayamba kulemba malamulo okhalira pa mzindawo ndikadzamaliza kumanga. Lamulo nambala 1, asabe, usaphe, olo kudana ndi nzako. Ndipo pamwamba pa malamulo amenewa adanena kuti odzalowa mu mzindawu adzakhale atamangika pa lamulo la chikondi limodzi lokha, konda nzako monga uzikondera iwe. Amene akalowe mu mzinda umenewu mayeso ake adzakhale munthu kuti amakwanitsa munthuyo kukonda nzake ngati mmene amazikondera. That is first qualification imene adzalowere pa Salemu. Ameneyu anali Adoniel. Ndikuyamba kuona kuti Adoniel chikhoza kukhala a heavenly being, kuzachita represent mulungu paganizo ilili. Now Adoniel ameneyu ndamene anabereka mwana mwachinsinsi otchedwa Melikizedeki. Now ndi ganizo lakuti Adoniel, a heavenly being, yokhala ndi foundation yomanga Yerusalemu, wabereka mwana inamutcha kuti Melikizedeki. Ndi kumene kumabwera ganizo lakuti mbiri ya uyuyi kulibe, ndi amangoti opanda chiyambi kapena chimaliziro. Tilibe munthu ku dziko lapansi ana mulungu amene anabadwa opanda chiyambi kapena chimaliziro. Na nthaka iyi kulibe. Imene mukuyipeza pamene papayi ndi second edition ya interpretation ya vesi limeneli, yofotokozera za Melikizedeki opanda chiyambi kapena chimaliziro. Mpingo wa mulungu ndikhulupirira kuti simuli kutali ndi chimene ndikufotokoza ine pano. Now kubadwa kwa Melikizedeki, atabadwa Melikizedeki anakafika kukakhala mfumu, ndamene mbiri tsopano inayamba kuoneka. Mzinda uja utamangidwa, nayika lamulo la mu mzindawo. Ndiye anthu oyamba kukalowa mu mzinda umenewu anali 1200, amene mfumu iyi Melikizedeki mwana obadwa kuchoka kwa Adoniel, amene Adoniel sitikumpeza m'Baibulo, tikungopeza mwanayi chifukwa uyu anali munthu olemera chabe, wokhala ndi ganizo limene ndikulinenali lomanga mzinda wa mtendere, mmene simuzapezekamo nkhondo, mmene simuzapezeka udani. Ndikuyika qualification kuti anthu azichoka ku Israeli kukalowa mu Yerusalemu, koma okalowawa 1 akhale kuti akwanitsa kuvomereza
kuzikonda iwowo monga mmene angakondere nzawo. Akakhale anthu osapha, chifukwa sindikulola kuti mupite na ngwembe mu Yerusalemu mmenemu. Mukukumbukira bwino ulosi wochoka ku Yesaya hakuti pa mzindapa anawakhazikitsa pansi na ngwembe ndi mipeni sizapezekako. Mzanga wa mboni uli kuti undithandizire nkhani yosausa, nkhani yosausa. Tamuona Melikizedeki kuti akayambe kutchedwa opanda chiyambi ngakhale chimaliziro. Ayi ndi mwana obadwa kuchoka kwa Adonielo. Adonielo ndiye founder wa mzinda wa Salemu. Ukutchedwa Salemu bwanji? Chifukwa unali mzinda okhala ndi lamulo. Munthu amachita kutengedwa kukhala pa mayeso, akapambana mayeso awayike mukamzinda kameneka. Kale lo nkhani yosausa. Mwanjira ina tikuona kuti gulu anthu amene anakhazikitsidwa paka mzindaka amatipasa chithunzithunzi chakumwamba kwina, kumwamba kwa dziko lapansi kumaumbika mu Yerusalemu. Ngakhale kamangidwe kake anamanga mwaluso ndi kuyerekezanso kuti anthu amene adzakhale akumakwana mu mzindamu adzakhale, ndipo anthu oyamba kulowa chiwerengero chawo ndi chimene ndachifotokoza chicha. Akunena kuti malowa uwamange koma akhale kuntunda chakumadzulo kwa phiri la Azitona, Mount Zion. Ndabwera Twaibu Ahmadu Hamidi wabwera kukupasani sopano udani uja, the Zionist. Mumange kuti kanzindaka mukamamva Silamu akuti tiombera sitimafuna ma Zionist. Naye mukamamumva papa ndigwira nkhondo ndipita ndikakhale pa mzinda. Chidachitika ncha Adonielo mbambo wake Melikizedeki wolemera koma munthu wamtendere wopanda mbiri bwinobwino amene anali ndi ganizo lomanga kamzinda kamene timakatcha Yerusalemu kaja kotchedwa Salemu. Mukukapeza kuti kakuchita nawo zokambirana pakati pa Melikizedeki ndi Abrahamu ku Genesis chapter number 14, kamene mukukapeza kakukambidwanso ku Hebeli chapter number 7 verse 1 kupita kumusi. Kuti mumve bwino nkhani imeneyi, mumve pano. Pomanga kamzindaka anawuzidwa kuti akamange chakumadzulo kwa phiri la Azitona, Mount Zion, Yerusalemu. Ndi kamene kali lero kaja. Now chifukwa chakuti ndi pa Mount Zion okhala pamene papawa amatchedwa ma Zionisti. Zionisti akunena za kagulu kokhala mkati mwa mzinda umenewu umene unamangidwa chakumadzulo pang'ono kwa kaphiri ka Mount Zion. Gulu lobadwa kuchoka pamenepa, aluya, akuti the Zionist agendeni. Hamas ikuyangana the Zionist. Jihadi ikuyangana the Zionist. Hezbollah ikuyangana the Zionist. Liberation African Army ikuyangana the Zionist. Nkhani yosausa ana mulungu. Zimenezi ndiye kuti simungalumpe ngati mungafune kumva nkhani ya nkhondo imene ikuchitika pakati pa ma-Israeli ndi ma-Palestina. History yake muyambire kumene ndi uyambira ineku, kapena inunso zonena zangazi muonjezere pa zimene anzanga yena akunena. Ichi muchitengenso the Zionist. Musangoona ma Hezbollah, ma Palestina kuphedwa lero, anakapalamula ma Zionist, anakagenda mdziko limeneli. Now mundimve pano, dziko lonse la Israeli linali loyipa, silimachita qualify kukhala mzinda wa Mulungu. Ndi pamene padabwera ganizo la Yerusalemu
kuti tipezebe kamzinda koyera kamene anthu okhala mmene mwakhala achilungamo ndi amtendere. Ganizo lakufuna kupanga malo specific a mtundu wa mulungu akuyambira kwa mulungu mwini wake atatumiza munthu amene tikukayikakayika kuti Adonielo akhoza kukhala heavenly being yooneka ndi thupi ili, pakuti mulungu ali ndi zochita zambiri ku dziko lapansi, ali ndi njira zambiri zimene amapanga pofuna kuyala maziko a chinthu chimene chili chobisika koma chidzaoneka kusogolo. Ndikungoyeserera zipangizo zija nyamata mwagula zija 1 2 1 2 testing mpingo wa mulungu zimveke pano. Ameneyo ndi the Zionist, ndikumene kuli ganizo limenelo. Now maganizo ake ena a munthu ameneyi anali woti pokambirana ndi anthu anayamba kuwapasa ganizo lamene angakhalire ni maziko okwanira mu mzinda umeneyo. Akamufunsa amayankha anthu kunena kuti ndikupanga mzinda okhala anthu oyera mtima. Mzinda ndikupangawo ndi okhala anthu oyera mtima, Yerusalemu. Adonieli anali ndi mwana mmodzi yekhayo yemwe ndi Melikizedeki, imene anampanga kukhala mfumu ya Salemu. Ndi chifukwa chake timampeza kuti ameneyi akukhala mmenemu. So tamverani, Melikizedeki ameneyi uchisilamu ndi amene mumamumva kuti Sadiki. Ngati mupite ku Arabic mukampeza kuti Sadiki. Now koma uchisilamuku Sadiki sakumfotokozera mu mbiri imene ndi kuifotokozera lero, chifukwa Melikizedeki anafunika apezeke ndi full detail yakafotokozedwe mukumantchula kuti Sadiki. Nkhani yosausa ndiye inali mfumu yoyikidwa ndi bambo wake Adonielo, ndi imene ikukumana ndi Abrahamu. Akunena za Salemu not Mecca, Salemu not Vatican. Ndiye udani wa Satana wachinjoka cha thupi limodzi chotayidwachi, chimene mulungu sakuchigwirisa ntchito, mizinda yake sakuyituma, sakuyipasa wansembe wa wamkulukulu ochoka kumwamba. Mulibe mizinda iwiri. Mzinda umene uli ndi wansembe wamkulukulu wochokera kumwamba ndi Salemu, ndiye kupya mtima atambwita makosanawa. Ndi pamene pakutuluka Islamic Front, majihadist atuluke mmenemo. Ndi mmene taonera lilime lililawilawi mkamwa mwa njokayi achina Osama bin Laden. Nkhani yosausa. Mundilole mpingo wa mulungu, mundilole mpingo wa mulungu ndipitiriza chigawo chimenechi mmene ndikupita kukamaliza ola kufotokozera za mzinda umenewu. Akutiya mbiri, mwisunge mbiri ndikukuwuzani panoyi. Pulani ya Adonielo ya mzindawo inali yoti Melikizedeki akadzakhala mfumu, anthu omwe adzapambane mayeso amene Adonielo anawayika a anthu ofuna kudzalowa mu Yerusalemu. Mbiri ikunena kuti anthu opita kukalowa mu Yerusalemu adawayika pa mayeso. Ndimafuna chimenechi chitambasuke koma ndi mzimu wamphamvu wa mulungu. Mumbiri ndikukufotokozerani ana mulungu, tamverani. Pulani ya Adonielo, iwe Melikizedeki mwana wanga, ukamadzakhala mfumu mmenemu, anthu amene udzawalole kukhala nawo mu ufumu uwu mukamzinda akaka adzalowe m'mayeso. Ndi adayika 6 years of testing. Sindikudziwa ngati atumiki a ulosi mukuyimva mbiri kapena mukuyiona nanunso. 6 years of testing. Hani yosausa
tikukwakwazika mdziko lapansi kufunafuna tayiwala kuti tikudusa munyengo yofananafanana. 6 years of testing. Ndani atapambane mu 6 years of testing kuti ndikafike nawo pokalowa ku mzinda umene ukubwerawo. Anzanga adakwakwazika mu 6 years of testing ya anthu amene akalowe mu Salemu amene mfumu yake ndi Melikizedeki. Panali zaka 6 years of testing. Ndimene ndikuiona lero 6 years of testing kuti chaka cha nambala 7 imene chikuyandikira ndi pamene mpingo udzalowe mu Yerusalemu wa kuchivumbuluso chapter numbers 21 22. Ndipo ndinaona mzinda ukutsika kuchokera kumwamba. Ndani amene adzalowe mu Yerusalemu ameneyo? Pakuti chimozimozi mbiri ndikukupasani. Lero ana Mulungu tili mu 6 years of testing. Mmene ankamutenga mwana wake Adonielo kumtenga Melikizedeki kuti akakhale mfumu ya pa Yerusalemu. Munimvesa na inu. Adamuuza kuti pokakhala mmenemu ukamakalowa anthu okalowa mmenemu iweyo udzayamba kulamulira chaka cha nambala 7 Melikizedeki ndi pamene kuti uzakhale mfumu. Chani chichitike? Payenera kukhala kaye 6 years of testing. Adonielo akuti ndikuyenera kuchoka ine kukusiyira ufumu Melikizedeki, koma ndakusiyira zaka ziti? Zaka izi zokwana 6 years of testing. Iweyo udzalamulira ufumu mu Yerusalemu chaka cha namba 7. Kodi simukuliona tsiku la nambala 7, sabata losiriza limene likubwera? Tikuyenera kuyenda kaye mu masabata 6 years of testing. Ndimene tikupombonezeka zochitika pa 6 years of testing. Zasiya zipembezo zina kunja, zasiya atumiki wena kunja. 6 years of testing. Taona machali chakugwa pa 6 years of testing. Chifukwa ndikunena kuti zaka 6 zakuyesedwa zikupita kumapeto ana Mulungu. Umene wonso ndi ulosi wobisika. Padayenera kukhala zaka 6 Melikizedeki asadakhale mfumu yolamulira Yerusalemu yense. Tikuyembekezera mfumu imene idzalamulira Yerusalemu watsopano amene ndi mfumu yopanda chiyambi kapena chimaliziro. Mofananafanana ndi mbiri ndi kufotokoza ya Adonielo ponena za mzinda otchedwa Yerusalemu. Inu ndi ine lero tili mu 6 years of testing. Tikudikira chaka cha nambala 7. Tiyena nyamata inu bwerera mkoni kuchimo, chifukwa zaka 6 za mayeso zikupita kumapeto. Mene tikuyamba kulowa new world order, Satana akuonesera zizindikiro zake. Banja sindikudabwa ine tili mu 6 years of testing. Tangoyamba kumene pali mavuto pa dziko lapansi. 6 years of testing. Ndalama yangu gwa chisawawa. 6 years of testing. Maulamuliro alibeso mphamvu. 6 years of testing. Mapresident akungotukanidwa, atsogolera kunyozedwa, nkhani yosausa. 6 years of testing. Mafumu ataya ulemerero wa ufumu wawo. 6 years of testing. Maprofeta asiya kuprofeta zoona. 6 years of testing. Kwatumphuka zinthu zokhala ngati chipembedzo. Tili mkati mwa 6 years of testing. Chikubwera chaka cha nambala 7. Amene ati apambane mayeso awa ndi amene ati alowe Yerusalemu amene akubwerayo. Zidali choncho ana Mulungu. Mofananafanana ndi mmene adachitira Adonielo. Ankamuuza kuti iwe Melikizedeki udzakhala mfumu zikatha zaka 6 zakuyesa. Mukazamaliza 6 years of testing, chaka cha nambala 7 ndi chimeneyo udzakhalecha mfumu. Chaka cha 7 tsiku la nambala 14 atangochoka kumene ku nkhondo Abraham ndi pamene akukumana awone mfumu yopanda chiyambi kapena chimaliziro. Melikizedeki mfumu ya kuchigwa cha Save ku Salemu
ikutulukira kukumana ndi Abrahamu hapasane mphoto zimene achita atamaliza kuchoka ku nkhondo ndi kuyembekezera chaka cha 7 chimene chikubwera posachedwa ndikakumane ndi Melikizedeki ine Abrahamu ndachoka kumene ku Sodomu kukalanditsa Loti nditalalikira uthenga mchigwa cha dziko lapansi ine Twaibu inu abusa inu alaliki muyembekezere kuti chimukuchitazi zili ni mphoto mukudusa mu 6 years of testing musadabwe kuti mukutukanidwa ni mamembala chali chichija wanthu akuthawani mwasala nokha 6 years of testing mmene nimayamba utumiki ndinkaona chiutumiki chachikulu koma lero nili nekha ni mwana wanga hachifa nanivuta nasala hachifa paulendo uja nasala hachifa eka utumiki wanthu abalalika usaope mtumiki 6 years of testing mpaka kuninyoza chonja Khristu kunitukana chonjile mtumiki wawo ine mbusa wawo 6 years of testing yachitika chani nkamaona wanthu wosavala ali kuchalichi 6 years of testing tilimbike chifukwa Yerusalemu watsopano akuyenera kutsika uyuyo Melikizedeki kuti akhale mfumu ya Yerusalemu anadusa zaka 6 za mayeso atate wake atachoka kachokedwe ka atate wakeka ndikamene kakubweretsa mawu akuti akuoneka ngati analibe chiyambi kapena chimaliziro olemera wakalekale atamanga mzinda koma ameneyi sizikayikisa konse akhoza kukhala heavenly being yopereka chithunzi cha Yerusalemu tikunenayi chinali chiyambi cha mzinda wapamwamba koma panali zaka 6 za mayeso zimene anthu adzayenera kuyesedwa akamadzalowa mu mzinda umenewu ndiye 6 years of testing zitatha chaka cha 7 Melikizedeki akukhala mfumu tsiku patangotha 14 days akukumana ndi Abrahamu akuchokera kolanditsa Loti muchiona chithunzithunzi chimenechi ndekuti pali mphoto pamene Melikizedeki wachiwiri akubwera amene alibe chiyambi kapena chimaliziro amene ndi Yesu ndekuti ine ndi inu lero tikuyenda mu 6 years of testing zaka zongoyesedwa zaka zopingidwa zaka zimene tikukumana ndi mayesero a mitundu 6 years of testing kodi ndilimba ikupita kumapeto nyengo ya zaka 6 posachedwa pompa tikulowa mchaka cha nambala 7 akubwera Melikizedeki akumane ndi Abrahamu sinifuna uzatsala ina Abrahamu posachedwa akubwera Melikizedeki akumane ndi Abrahamu chifukwa zaka 6 zapita kumapeto chaka cha nambala 5 tinadutsa kalekale tili mu chaka cha nambala 6 chakumapeto chimene posachedwa tikangomaliza 6 years imeneyi tikamapanga immigrate kulowa mu chaka cha nambala 7 mpingo wa Mulungu Melikizedeki akufunika akumane ndi Abrahamu apatsane mphoto zimene akolola mu chiyeso cha zaka 6 ndikalandire mphoto ya 6 years of trial 6 years of testing ndikudabwa mukuyenda penda dziwani mpingo wa Mulungu ngati pali kuwukirana mipingo osweka pakati ifangelo 10 ifangelo 5 usadabwe adventi ukuyenda mu 6 years of testing akuwukira vana kukutukwana ukuyenda mu 6 years of testing posachedwa pompa ngalawa ikoyeza pagombe chifukwa yayesedwa pamafunde akulu a nyanja ino pamafunda akulu a nyanjayi pamafunda akulu a nyanjayi pamene pali kugavwira mipingo kubadwa ina kufa 6 years of testing hani yosausa zaka zomakhala ni mapurezidenti olonjeza osachita 6 years of testing tikumaliza posachedwa dongosolo limeneli hakumenyana china Biden osaiwala nkhondo zikuchitikazi ndikameneka kankhondo kake mukukapeza kamafumu akukhadala lomeri achina Erami na nzawo ayeneradi kumenyana tasala pang'ono kumaliza 6 years of testing
amene ati agonjese chiyeso cha zaka 6 ndi amene anali mandated kulowa mu Yerusalemu, amene mfumu yake adayenera kukhala Melikizedeki. Baibulo langotiuza kuti Melikizedeki alibe chiyambi kapena chimaliziro, alibe makolo kapena kutere, koma kunena moona ku dziko lapansi ngati zidakanika Yesu weniweni kubwera ku dziko lapansi ngati mzukwa, anabadwira kwa Mariya abambo wake Yosefe, ndi mmene zidakhaliratu. Anakhalako mchiyembekezo m'mimba mwa munthu mwachifanifani. Sizingatheke kuti Melikizedeki akhale ku dziko ngati chinzukwa. Ali mchiyambi Melikizedeki, ndiye chiyambi chake nchakuti ameneyi ndi mwana wa Adonieli, mmene analili Yesu mwana wa Yosefe mwana wa Mariya. Melikizedeki anali mwana wa Adonieli amene adapatsidwa ufumu kuchoka kwa abambo wake olemerawa kuti akakhale olamulira wa pa mzinda wa Yerusalemu. Chifukwa chake mumamva pa buku la Genesis chapter number 14 komanso Genesis Aheberi chapter number 7 akuti pasa dzina la wansembe wa wamkulukulu. Atwaibunga mwalowera kunkuti mati muzitiuza za nkhondo ya ku Palestina ndi Aisraeli ndi zimene ni kufotokoza azikayi. Ndatayika ngati niudziwa kuti chiyewa chimavuta kumva, koma nikhaliza kuti pamenepa ntalekeza pamenepa nkukocheza yapa gawo loyambali likhala kuti lamveka bwinobwino. Koma kamene ndikulangosola nkhani imeneyi ndikuwuzeni chinthu china chomaliza. Chomalizachi ndichiyambira pakuti atasankhidwa kapena atapatsidwa ufumu Melikizedeki kuchoka kwa abambo wake, adasiya mu mzindamu abambo wake Adonielewa atamanga kanyumba kokongola. Ndiye kuti kanyumba kameneka ankafunitsitsa kuti mu nyumba imeneyi azasankhe munthu mu ufumu wake mmodzi amene atadzalowe ku nyumba imeneyi, koma womusankhayi asazakhale ochokera ku banja la chifumuli, adzakhale wamba. Kankhani kamenekanso kamafanana ndi kuyitanidwa kwa mitundu. Nkhani ya Salemu niyozama kwambiri. Kunali kuyamba kwa kuyitanidwa kwa mitundu. Kuyitanidwa kwa mitundu inalipulani yabe ya mkulu amene, inalipulani yabe ya mkulu amene. Ndiye pa nyumba ya chifumu yake ya Melikizedeki pambali pakepo adamanga manshoni imene ankafuna kuti munthu wina adzakhalemo. So tamverani, pamene zinkapita zaka cha nambala 4 maere a munthu okakhala mu nyumba ya pambali pa manshoni imene Adonieli adamanga mu nyumba ya chifumu imene adadzalowamo ndi Melikizedeki wansembe wa wamkulukuluyi. Koma maere a munthu okakhala nyumba imeneyo ya pambaliyo anagwera Samaelo. So Samaeloyi ndi wa mitundu. Pamenepa ndiye kuti ndayamba kukupasani phata la Mapalestina. Samaelo khani osausa. Ndiloleni ndipumule, ndiloleni nipumule. Ayaya phika phala ndiyambe ndamwa. Tikumane tsiku limenelo. Amen.